Chéri, ko wansize je nyene nsanze inzoga je ndagitaha? Eh? Ko wantaye je nyene nsanze ko wazibutse? Ariko umudamu, wari kubimenya gute? Wari mu mapiri yawe. Ngenge gatusome. Rero Narongoye ndabona. Sawa, mu kanya. Mbere umbwiye gute? Madamu. Sawa. Reka, wowe uzi ikintu ushaka kuzana indamu mu buryo iwanje, wowe udashaka kuzana icyatumye ndagukura iwanyu wewe. Mbere ndakizi kandi cyane. Maze kumenya. Nibaza ko nakuzanye kugira ngo nkuropere ngamu, unakoze kugira ngo wanakure intebe zanjye. Chéri, habaye iki? Eh? Habaye iki? Abo ngaho. Eh, karibu mama, karibu cyane. Makuru. Karibu cyane, karibu, karibu. Karibu. Gatebe. Ayandi makuru ko kuganirwa mu menga rurerure n'ubu. Eh, urakoze kubwo kuza. Yego, usanga turi muri yegere yegere n'umupfasoni wanje n'umwana wanyu. Eh, ivyo ngaha jewe mbona Nawe muri umenga yegeregere muri ariko aratwenga. Mama, jewe ngaha nye narambiwe n'umwana wanyu mwampaye. Ahubwo mbere ndatumuje kuba uje mu gihe cyiza. Mama, uhisha uca umugani mu kirundi ngo uhisha ubwari nyoko ntiwarama. Ngira ndakubwiza ukuri mama, jewe iyo ngiye, iyo ntanguye kujya i Bujumbura, Iyo ntanguye kujya i Bujumbura aca kwitaba telefone, ntanguye kunyonga imodoka yanje uyu aja mu matelefone na no munsi hoho. None ubona nsanze nicaye ngaha, nabyutse ariko imoteri yanje yakwamye, ikwama ariko yitaba ari ku maperi. Mama, rero nagira ndamubaze nimba abona neza ku by'ukuri ko imodoka yanje naronse kugira ngo nzoze ndatwara ntembereza, nimba abona ko iyo modoka jewe naguze ko ntashobora kuyitembereza, kuko hagira aho ntanguye kuyitembereza. Kareho natanguye kuyitembereza, ntanguye kuyitembereza nyene igitezwa itanguye nyene kongerekana neza. Uvuga nikira mama wewe. Niye muhura n'umutambukazi ko muragana na wewe. Usi umutamukazi? Siga muragana. Terekwa. Ikindi kintu. Hera mama, raba, raba, wareze nabi. Hageze yaho je niyumvira ko natwe uyu mugore mu rugo. Urumva hageze naho jewe nk'ubu unye hageze naho mvuga ati jewe ngira nzohore nza kurarondera ahandi marika iyo modoka yanjye, kuko je ndabona byandenze. Ibyo ndakubwira. Muri byose nyamukuru ni ukwihangana. Mama, nihangane, ntashobora, ndi umugabo, ntashobora kujya ibintu byo mu rugo rwanjye narondera. Ndabitangura kandi njye ndakunze. Niba nashitse ngaha. Sinamuzanye mama kugira ngo aze arakoropa gusa, nari kongera n'umukozi akabikora. Ndabyumva. Nari kongera Niba umukozi narinze akabikora. nshika ngaha nkavyibonera n'amaso, nkavyiyumvira n'amatwi, ndagira ico mpoze ku mwana wanje, turaganira kandi biragenda neza. Canke nimba abona byamurambiye umujane ndo kumenda ndagenda kuraba ahandi Ndagerageza hantu. nk'umuvyeyi, biragenda neza. Sawa, reka rero sinotuma nsubira ku kazi, reka jewe ngende nogaje ku kazi, muhamagara umuhanure. Yego, nukuri. Love, love. Sa? Itanuko wawe utavyindera. Sa mama. Imbere ya vyose iyo kuvugana nanje shira telefone hasi. Igihe nakubyara sinzi ko nokwicutsa, sinzi ko nuva ngo navyaye igihume, sinzi ko nuva ngo navyaye iki. Ubu harageze yuko untezurwa bigeze ngaho. Mama, habaye iki? Habaye iki? Ivyo umugabo wariko aravuga navyo uriko urumva, kubera ko uriko uramurusha. Mama, mvuza nkubwire. Naje kubaka nkuze. Genda wubake urw'iwawe, wowe ugenda urabe papa. Umviriza ndakubwire. Ubu ndamubona. Umviriza ndakubwire, igihe uje kubaka wambwiye ko uhageze, bisigura iki? Nimba hari ikintu icyo ari cyo cyose umugabo yakorera kuri wewe, utegerezwa kugikora nk'umwana w'umukobwa mu rugo, nk'umugore we mu rugo. Uranyumva? Nta kintu na kimwe ukenera ko wewe ngo wanyu. Ndiko ndaguhanura nk'umuvyeyi. Bavuga ngo wanka bangwe ntiwankazana ndabe. Mama, iby'urugo rwanjye ntibikwiye kukuraza ishinga. Genda wubake urw'iwawe, urabane na papa wanje, nanjye ubu ndamwibonera. Ujya ndamushoboye, sivyo? Ndamwishoboreye je, ndi nyoko. Agasozi k'intahanuko kahiye abagabo babona. Je ndagiye, ukabona arakwirukanye muri runo rugo, ntuzurire utumbera iyo ndi, tuzumenye iyindi nzira ufata. Sawa. Sawa. Nzomenya inzira fata, nzoza abasha.